Allah'ım ben ne yaptım? Bir ihanetin hesabını mı göreceksiniz? Yoksa bir ihanetin peşinde misiniz? Adalet mi istersiniz? Yoksa acınıza merhem olacak kardeş kanlarını mı? Ne kadar kan doyuracak gözünüzü? Ha? Katil diye bellediğiniz, aradığınız Ertuğrul'dur belli. Beyinizin anasının şuncacık kanı gözünüzü doyuracaksa, bundan gayrı hiçbir yiğidin kanı akmayacaksa buyurun buradayım. Kanım size helaldir. Ana! Biz buraya adalet istemeye geldik. Törenin vaat ettiği kısasın peşindeyiz haymana! Çolak Ertuğrul döndüğünden beri her bela gelir oldu başımıza. Kaç yiğidimiz öldü onun yüzünden. Kayota ihanetin yuvası olmuştur. Adalet isteriz! Hain köpek. Adalet istiyoruz. Katilini istiyoruz. Evimizin katilini istiyoruz. Evimizin katilini istiyoruz. Yeter! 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 Durun! Kendinize gelin! Acımıza acı mı katacaksınız ha? Kefensiz toprağa düştü diye beyiniz, kefenli yiğitleri ona yoldaş mı edeceksiniz? Kardeş obanızın yiğitlerinden kaç can alırsanız öfkeniz yatışacak. Ha? 1 mi? 10 mu? 100 mü? Kininiz sona erecek mi? Bu ne had bilmezliktir? Bu nasıl bir töresizliktir? Tuğtekin benim evladımdır. Otağında acısından ecelle boğuşan beyimin oğludur. Şunu iyi bilirim ki ne biz ne de Tuğtekin'in yiğit alpleri onun kanını yerde koymayacağız. Lakin bilip bilmeden, sorup soruşturmadan beylere isyan etmekte nerede görülmüştür? Ya haddinizi bilirsiniz ya da bizim gözümüzde Tuğtekin'in katilinden farkınız kalmaz.